Савнӑран, сире хисеплесе ыр суннӑран хӗвел те ачашрах, ҫепӗҫрех йӑлкӑлать. Шевлине пӗр шелсӗр сапаласа пире телейлӗрех тӑвас тет. Аван-и, хисеплӗ те хаклӑ тӑванӑмӑрсем, чун савнӑ ҫыннӑмӑрсем. Ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм сирӗншӗн сиплӗ ҫӑлкуҫ пек шанчӑклӑ тӗрек, кӑмӑла ҫӗклекен тус пултӑр. Каламан сӑмахӑн пылакӗ ҫук, ҫимен ҫӑкӑрӑн тути ҫук теҫҫӗ. Пыл пек тутлӑ, ҫу кунӗ пек ӑшӑ саламсемпе паллаштармалли самант ҫитрӗ. Ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ ҫут тӗнчери чи хаклӑ ҫыннӑмӑра, савнӑ мӑшӑра, чи лайӑх аттене, ӑшӑ чунлӑ та тарават асаттене, кукаҫине Комсомольски районӗнчи Шурут ялӗнче пурӑнакан Николай Ефимович Викторова 75 ҫулхи юбилейпа чун-чӗререн чи ҫепӗҫ те ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Паянхи вашаватлӑхпа хастарлӑх санра нихӑҫан та ан чакчӑр. Ырӑ кӑмӑлу малашне те упрантӑр. Пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗпе малалла та хастаррӑн утма хурҫӑ пек ҫирӗп сывлӑх, тулли телей, ҫӑлкуҫ таппиллӗ вӑй-хал, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Пирӗн атте 1943 ҫулхи ҫурла уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче Шурут ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Вӑтам шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн виҫӗ ҫул Чита хулинче хӗсметре тӑнӑ. 47 ҫул ытла тӑван хуҫалӑхра тӗрлӗ ӗҫре вӑй хунӑ. Ӑна пурте хисеплеҫҫӗ, ыр сунаҫҫӗ, ырӑ кӑмӑлӗшӗн, ӗҫченлӗхӗшӗн кӑмӑллаҫҫӗ. 1971 ҫулта Патӑрьел районӗнчи Пӑлапуҫ Нурӑс хӗрӗпе Вера Егоровнӑпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Николай Ефимовичпа Вера Егоровна Викторовсем икӗ ывӑлпа виҫӗ хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Пур ачине те аслӑ пӗлӳ илме пулӑшнӑ. Тӗпренчӗкӗсем пурте ҫемьеленнӗ. Халӗ вӗсем 12 мӑнукпа савӑнаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ҫурла уйӑхӗн 12-мӗшӗнче пирӗн анне Вера Егоровна та хӑйӗн 71 ҫулхи ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Эпир ӑна ҫуралнӑ кун ячӗпе ӑшшӑн-ӑшшӑн саламлатпӑр. Хаклӑ ҫыннӑмӑрсем, юратнӑ та ытарайми аттепе анне, эпир сире Турӑ панӑ ӗмӗрӗн сукмакне такӑрлатма тӗнчери мӗнпур ырлӑха сунатпӑр. Уйӑх пек ҫутӑ кун-ҫул, ҫурхи хӗвел пек ӑшӑ кӑмӑл, инҫе ҫул пек вӑрӑм ӗмӗр, чӑваш юманӗ евӗр ҫирӗп сывлӑх, кӗр мӑнтӑр пек тулӑх пурнӑҫ, куҫ тулли телей, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Кун-ҫул парнелесе телейлӗ ҫитӗнтернӗшӗн, пурнӑҫра хамӑр вырӑна тупма пулӑшнӑшӑн, тӗрек тата ырӑ тӗслӗх пулнӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ тайса тав тӑватпӑр сире хаклӑ аттепе аннемӗр. Эпир сирте куллен туякан чун илемӗпе кӑмӑл пуянлӑхӗ, вашаватлӑхпа тараватлӑх яланах иксӗлми пулччӑр. Малашнехи пурнӑҫра ачӑрсемпе, мӑнукӑрсен ӑшӑ ытамӗнче ырӑ курса, вӗсемпе савӑнса пурӑнма Турӑ пулӑштӑр сире. Чун-чӗререн ырӑ сунса савӑнаканӗсем мӑшӑрӗ, ывӑлӗсемпе кинӗсем, хӗрӗсемпе кӗрӳшӗсем, 12 мӑнукӗ. Ҫул ҫине тухиччен эсӗ ларса кан, Пурнӑҫ ҫулӗ вӑл пачах та ҫӑмӑл мар. Ҫулсем иртӗҫ ҫакна тусан эс ан ман, Эп телейлӗ санпа юнашар. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, пӗр-пӗрне упрар. Ҫулсем иртӗҫ ҫакна туса манас мар. Савӑнса пурӑнар, Турра тав тӑвар. Эп телейлӗ санпа юнашар. Санпала алран ал тытса утнӑ чух Уйрӑлу ҫӑлтӑрне нихҫан курас мар. Сансӑр ырӑ кунсем маншӑн пулас ҫук. Савнӑ ҫыннӑм пӗччен ан хӑвар. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, пӗр-пӗрне упрар. Уйрӑлу ҫӑлтӑрне нихҫан курас мар. Пурнӑҫа хаклар, Эпӗр икки мар, савнӑ ҫыннӑм пӗччен ан хӑвар. Пурнӑҫ ҫулӗ вӑл чӑнах та ҫӑмӑл мар. Тусӑм ҫавӑнпа пӗр-пӗрне пулӑшар. Юратуллӑн иккӗн ҫав ҫулпа утар. Савнӑ ҫыннӑм санпа юнашар. ҫулпа юнашар. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, пӗр-пӗрне упрар. Юратуллӑ иккӗн ҫав ҫулпа утар. Савӑнса пурӑнар, Турра тав тӑвар. Эп телейлӗ санпа юнашар. Савӑнса пурӑнар, Турра тав тӑвар. Эп телейлӗ санпа юнашар. Эп телейлӗ санпа юнашар. Паянхи илемлӗ те ӑшӑ ҫу кунӗнче эпир хамӑрӑн ҫут тӗнчере чи ҫывӑх, хаклӑран та хаклӑ, юратнӑ ҫыннӑмӑра, ырӑ кӑмӑллӑ та тарават аттене, кукаҫине, асаттене, Патӑрьел районӗнчи Кӗҫӗн Арапуҫ ялӗнче пурӑнакан Николай Васильевич Хитрова ҫуралнӑ кун ячӗпе чун-чӗререн тухакан чи ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Ҫурла уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче вӑл шӑпах 70 ҫул тултарчӗ. Николай Васильевич 1948 ҫулта ашшӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинчен таврӑннӑ хыҫҫӑн ҫуралнӑ. Паллах, вӑл вӑхӑтра пурнӑҫ ҫӑмӑл пулман. Ҫемьере сакӑр ача хушшинче вӑл тӑваттӑмӗш ҫитӗннӗ. Мӗн ачаранах ӗҫе юратса ӳснӗ. Пур ӗҫе те тӗплӗ тума хӑнӑхнипе хӑйӗн пурнӑҫне йӗркелесе тӗрӗс ҫул ҫине тӑма пултарнӑ. 1966 ҫулта вӑл Аслӑ Арапуҫ вӑтам шкулне вӗренсе пӗтерет. Ун хыҫҫӑн атте Арменинчи Ленинакан хули ҫывӑхӗнчи чикӗре ҫар службинче пулать. Ҫартан таврӑнсассӑн 1972 ҫулта Воронеж хулинчи техника оборудованисене юсакан маҫтӑр ӑсталӑхне вӗренсе пӗлӳ илет. Тӑван яла таврӑнсассӑн 1973 ҫулта ял хӗрӗпе Валентина Васильевнӑпа пӗрлешсе ҫемье ҫавӑрать. Малтанах Аслӑ Арапуҫӗнчи ял хуҫалӑх техникинче слесарь пулса ӗҫлеме тытӑнать. Кунта нумай ҫул хушши ӗҫленӗ хыҫҫӑн каярахпа Патӑрьелӗнчи ял хуҫалӑх техникинче трактор пускӑчӗсем юсанӑ ҫӗрте вӑй хурать. Шанса панӑ ӗҫе вӑл яланах чунтан парӑнса тӗплӗ тӑвать, пысӑк ӳсӗмсем кӑтартать. 1974 ҫулта ӑна ял хуҫалӑх ӗҫӗсенчи ӑмӑртусенче мала тухнӑшӑн ӑмӑрту ҫӗнтерӳҫи медаль парса чыслаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне тӗрлӗ ӑмӑртусенче ҫӗнтернӗшӗн тата тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн атте нумай хисеп хучӗ, дипломсем, тав хучӗсем илме тивӗҫет. Мӗн ачаранах Николай Васильевич юра-ташша питӗ юратнӑ, хуткупӑс калама ӑста пулнӑ. Унсӑр пуҫне вӑл таврари ял ҫыннисене телевизорсем юсаса пама та пултарнӑ. Савнӑ мӑшӑрӗпе Валентина Васильевнӑпа вӗсем виҫӗ ывӑл та икӗ хӗр ҫитӗнтернӗ. Пурне те пӗлӳ панӑ, ура ҫине тӑратнӑ. Халӗ вӗсен ывӑлӗсем те ашшӗ пекех радиоэлектроника техникин маҫтӑрӗсем, хӗрӗсем вара музыка ӑсталӑхӗн пӗлӗвне туптанӑ. Ҫак ҫулхи пуш уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче Николай Васильевичпа Валентина Васильевна пӗрлешсе ҫемье ҫавӑрни 45 ҫул ҫитрӗ. Эпир вӗсене Сапфир туйӗ ячӗпе чунтан саламлатпӑр. Малашне те пӗр-пӗрне юратса нумай-нумай ҫул пурӑнма телей сунатпӑр. Аттепе анне иккӗшӗ те ӗҫ ветеранӗсем. Вӗсем ял-йышра хисеплӗ, сӑпайлӑ, ӑшӑ кӑмӑллӑ ҫынсем. Халӗ те вӗсем ахаль лармаҫҫӗ, выльӑх-чӗрлӗх тытаҫҫӗ, нумай пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтереҫҫӗ. Ачисене, савнӑ мӑнукӗсене яланах хаваспа кӗтсе илеҫҫӗ, май килнӗ таран пулӑшса тӑраҫҫӗ. Юратнӑ мӑшӑрӑм, аттеҫӗм, асатте, кукаҫи. Сана ҫак паллӑ кунпа юбилей ячӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, иксӗлми телей сунатпӑр. Эсӗ пире яланах вӑй-хӑват парса тӑратӑн. Санӑн сар хӗвел пек ырӑ кӑмӑлу пире ӑшӑтать. Эс пурри пирӗншӗн ҫав тери пысӑк телей, савӑнӑҫ. Эпир сана юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр. калатпӑр, сивӗ сӑмахпа кӳрентернӗ пулсан каҫару ыйтатпӑр. Пире ӑс-тӑн парса ура ҫине ҫӗкленӗшӗн тав сӑмахӗ калатпӑр, ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Николай Васильевича чысласа Елена Османова шӑрантаракан «Ман аттен ҫуралнӑ кунӗ» юрӑ парнелеме ыйтатпӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ Валентина, Антонинӑпа Людмила хӗрӗсем, ывӑлӗсем Сергей, Владислав тата Александр, кинӗсем Алина, Мария, кӗрӗшӗсем Николайпа Александр тата вунӑ мӑнукӗ Николай, Юлия, Михаил, Анастасия, Екатерина, Алексей, Ольга, Дмитрий, Ярослав тата Кристина. Ман аттен паян ҫуралнӑ кунӗ, Турӑ патӑр тата кун-ҫулне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Ах, аттеҫӗм татах пурӑн эс пире савӑнтарса, эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, хирӗнте чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Сан ҫине анне пӑхать ытарлан, асилет тен иртнӗ кунсене. Санпала ҫеҫ хӗрте виҫӗ ывӑл ҫуратса пӗрле ӳстернине. Санпала ҫеҫ хӗрте виҫӗ ывӑл ҫуратса пӗрле ӳстернине. Ах, аттеҫӗм татах пурӑн эс пире савӑнтарса, эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, хирӗнте чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Ах, аттеҫӗм, эпир сана юрататпӑр. Ах, аттеҫӗм, санпа мухтанатпӑр. Ах, аттеҫӗм, эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Нумай-нумай ҫул пурӑнма ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр. Ваттисем каланӑ халалла эс, пурнӑҫланӑ атте чӑннипех. Эс кайсан та тем чуль йывӑҫ кашлӗ, яту юлӗ сан мӑнуксенчех. Эс кайсан та тем чуль йывӑҫ кашлӗ, яту юлӗ сан мӑнуксенчех. Ах, аттеҫӗм татах пурӑн эс пире савӑнтарса, эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, хирӗнте чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Ах, аттеҫӗм татах пурӑн эс пире савӑнтарса, эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, хирӗнте чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Ӑшӑ сӑмах кирек темле ҫыннӑн та шанчӑклӑ тусӗ. Пуянлӑхҫӑ пулсан мӗнех вара? Ан тив, пыл шерпечӗ ан пултӑр, ырӑ сӑмах темле чаплӑ сӑйран та паха. Ҫавӑнпа та юратнӑ та хисеплӗ ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлама пултаратӑр. Илемлӗ сӑмахсемпе чуна тыткӑна илес тетӗр пулсан Шупашкар хулинчи Ленин проспектӗнчи 15-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ Наци вулавӗшӗн хушма ҫуртне Чӑваш Ен наци телерадиокомпанине васкӑр. Ыйтса пӗлмелли телефон 56 54 54. Сирӗнпе тепӗр кӑларӑмччен сыв пулашатпӑр, ырӑ сывӑ пурӑнсамӑр.